Inari uusuit. Sajungaangaaravit. Illuajunngilatit. Atisaajarlutit iserit. Atassami qaatigut piinnariarlugu. Arlaannik imerussuppit? Arlaannik imaassoq piña coladaateqaraluarpunga. Ajunngilaq cola. Cola, cola. Illuususukkuluit. Makkorsiin allaami. Kinaagami Makkorsi? Naami, Makkorsiina, Northugituninngaanniit, meeraagallarmali uperoriartoqatiginikuusara. Ittoqartoq Makkorsi. Naami, Makkorsiina, Northugituninngaanniit, meeraagallarmali peroriartoqatiginikuusara. Taava aallaannapajulluni. Naami, aallalerluniuna taava ulaperiasaarani taava. Ihuu. Aallariartorluni taava uanga oqaatiginngitsoorakku tammaannarami. Ihuu, qanoq aamma taama pineqassavit? Ihuu, ajunngilaq, aaqqissaaqqaarpunga aasiit. Massakkut stress off, Amerikamiut soorlu relaxing stress off emotionimik tunissavakkit. Tassami issi alaaginnari piareersassavara. Hinnarik, tassa uunga ingeriaruit. Aamma ilumut anersaariarlutit sukaassavat niukitsit tamaavisa tamaasa. Qiti sukallugu. Ja. Taava relaxing ilaa. Eqqissiillutit stress off. Emotion. Emotion ilaa. Emotion eqqarsaatigalugu relaxing stress off. Suniarsaaginnarmi. Bye. Ihuu, Hinnariutigaa immaqa tupatsittuulaarpara. Kisianni imminut stress off-ilaarlunga. Emotion.